nous avons, et j'ai la chance, d'avoir une visite surprise de Madame Colette Ferrat, qui est venue nous dire un petit bonjour à Écopon avant de participer à un tas de manifestations. Et on peut l'applaudir, Madame Colette Ferrat et Monsieur Alain Bocquet, notre député. Ils quittent un à un le pays pour s'en aller gagner leur vie, loin de la terre où ils sont nés. Depuis longtemps ils en rêvaient, de la ville et de ses secrets, du formica et du ciné. Les vieux, ça n'était pas original quand ils s'essuyaient machinal d'un revers de manche les lèvres. Mais ils savaient tous à propos tuer la caille ou le perdreau et manger la tome de chèvre. Allez, le public. Pourtant que la montagne est belle, comment peut-on s'imaginer en voyant un vol d'hirondelles que l'automne vient d'arriver? Il y a 100 ans, commun, commune, comme un espoir mis en chantier, ils se levèrent pour la commune en écoutant chanter Potier. Il y a 100 ans, commun, commune, comme une étoile au firmament, ils faisaient vivre la commune en écoutant chanter Clément. Il est au milieu de la route, le stupide Ali Boron. Il est là qui nous écoute avec sa tête de cochon. Il poussera pas sa barbaque, il est guère accommodant. A vraiment la tête à claque à l'âne de Buridan. A vraiment la tête à claque à l'âne de Buridan. Avant que je vous fréquente, je vivais dans un taudis, une espèce de soupente où j'entachais mon fourbi. Je veux bien, ma chère Estelle, résider dans vos maisons, vivre dans vos grands hôtels ou vos manoirs à la con, mais pas dans une forteresse pour décrocher des caresses, pour décrocher des caresses. Oh, mon jardin d'eau fraîche et d'ombre, mon être certes, mon cœur sombre, mon ciel des étoiles sans nombre, ma barque au loin douce à ramer. Heureux celui qui devient sourd aux chants s'il naît de son amour, aveugle au jour d'après son jour, ses yeux sur toi seul fermés. Heureux celui qui meurt d'aimer, heureux celui qui meurt d'aimer. Tu vois, rien n'a vraiment changé depuis que tu nous as quittés. Les cons n'arrêtent pas de voler et les autres de les regarder. Si l'autre jour on a bien ri, il paraît que le déserteur est un des grands succès de l'heure. Quand c'est chanté par Anthony,
pauvre Boris. Ma môme, elle joue pas les starlettes, elle met pas des lunettes de soleil, elle bosse pas pour les magazines, elle travaille en usine à Créteil. Dans une banlieue surpeuplée, on habite un meublé, elle et moi. La fenêtre n'a qu'un carreau qui donne sur l'entrepôt, et les doigts rebelle et soumise, paupières baissées, quitte ta chemise, belle fiancée. L'amour est cerise et le temps pressé, c'est parti remise pour aller danser. La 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 la. Tu aurais pu vivre encore un peu pour notre bonheur, pour notre lumière, avec ton sourire, avec tes yeux clairs, ton esprit ouvert, ton air généreux. Te prendre à Dieu contre moi-même, étreindre ceux qu'on aime, tout le reste est jouer rôder. Suivre ton bras, toucher ta bouche, être toi par où je te touche, et tout le reste est des idées. Ils m'adressent leur chansonnette avec au cœur un fol espoir, comme si j'avais le pouvoir de faire d'eux une vedette. De notre métier à facettes, on ne leur montre évidemment que le beau côté des paillettes sous les projecteurs éclatants. On se couche quand ils se lèvent, le monde est beau et souriant, et notre vie n'est plus qu'un rêve dans leur tête d'adolescents. Ils étaient 20 et 100, ils étaient des milliers, nus et maigres tremblants dans ces wagons plombés qui déchiraient la nuit de leurs ongles battants. Ils étaient des milliers, ils étaient 20 et 100. Ils se croyaient des hommes, n'étaient plus que des nombres. Depuis longtemps leurs dés avaient été jetés. Dès que la main retombe, il ne reste qu'une ombre. Ils ne devaient jamais plus revoir un été. J'entends les vieux planchers qui craquent, j'entends du bruit dans la baraque, j'entends dans le grenier chanter, chanter mon châtaignier. Bien à l'abri dans ma soupente, moi j'entends chanter ma charpente, ce n'est pas du bois vermoulu. J'entends les poutres qui se plaignent de ne plus donner de châtaignes en supportant mon toit pointu. Les guerres du mensonge, les guerres coloniales, c'est vous et vos pareils qui en êtes auteurs. Quand vous les approuviez à longueur de journal, votre plume signée 30 années de malheur. La terre n'aime pas le sang ni les ordures. Agrippa d'Aubigney le disait en son temps. Votre cause déjà sentait la pourriture, et c'est ce fumet-là que vous trouvez plaisant. Ah, monsieur d'Ormesson, vous osez déclarer qu'un air de liberté flotte sur Saïgon. Enfin, je te retrouve, toi qui n'avais jamais été qu'absente comme je ne louve, ou le dormant au fond des douves, s'échappant au soleil d'été. Tu peux m'ouvrir
100 fois les bras, c'est toujours la première fois. Toujours quant aux matins obscènes, entre les jambes de la Seine, comme une noyée aux yeux fous. De la brume de beaux poèmes, l'île Saint-Louis se lève blême. Baudelaire, je pense à vous. Lorsque j'appris à voir les choses aux lenteurs des métamorphoses, c'est votre Paris que je vis. Il fallait pour que Paris change, comme bleuissent les oranges, toute la longueur de ma vie. Est-ce un reflet de ta moustache, ou bien tes cris de mort aux fâches qui les séduit? De tes grosses mains maladroites, quand tu leur mets dessus la patte, c'est du tout cuit. Les filles de joie, les filles de peine, les marcotons et les germaines, riches de toi, comme dans les histoires anciennes, de filles vierges et souveraines, entre tes doigts. Petit, mon dangereux pirate, les pieds nus dans le caniveau, mon matelot qui carapate après tes voiliers, tes vaisseaux. Mon amateur de confiture, je pourrais ronchonner bientôt, réglementer tes aventures, mettre du lest à tes bateaux. Petit, mon voyou, mon apache, mon amoureux du fil de l'eau, je pourrais friser ma moustache et t'inviter dans mon bureau. M'en voudrez-vous beaucoup si je vous dis un monde qui chante au fond de moi au bruit de l'océan? M'en voudrez-vous beaucoup si la révolte gronde dans ce nom que je dis au vent des quatre vents? Ma mémoire chante en sourdine, Potemkine. Que serais-je sans toi qui vins à ma rencontre? Que serais-je sans toi qu'un cœur au bois dormant? Que cette heure arrêtée au cadran de la montre? Que serais-je sans toi que ce balbutiement? J'ai tout appris de toi sur les choses humaines, et j'ai vu désormais le monde à ta façon. J'ai tout appris de toi, comme on boit aux fontaines, comme on lit dans le ciel les étoiles lointaines, comme ma fille vogue et versitaire, et j'ai le devoir de vous avertir, puisqu'il faut parler de choses vulgaires, évoquant les feux qui vous font frémir, évoquant les feux qui vous font frémir. Une femme honnête n'a pas de plaisir. Pour ce rien, c'est impondérable qui fait qu'on croit à l'incroyable au premier regard échangé. Pour cet instant de trouble étrange où l'on entend rire les anges avant même de se toucher. Pour cette robe que l'on frôle et ce châle qui tend vos épaules en haut des marches d'escalier, je vous aime.
je vous aime. Les petites filles modèles ne jouent plus à la poupée. Elles ne jouent plus à la marelle, à la corde à chat perché, branchées grâce au Minitel sur les marchés financiers. Les petites filles modèles s'amusent à boursicoter. C'est à ce jeu qu'elles excellent, puis de la modernité, à la belle, à la belle, à la belle société. C'est à ce jeu qu'elles excellent, fruit de la modernité, à la belle, à la belle, à la belle société. Pardonnez-moi, mademoiselle, je suis plein de confusion d'avoir frôlé vos dentelles, effleuré vos banilons. J'ai pas d'excuse officielle, ni de justification. Vraiment vous étiez si belle, et puis vous sentiez si bon. Monsieur Francis Ferrat, ce soir pour vous. Je vous demande un tonnerre d'applaudissements, s'il vous plaît, monsieur Francis Ferrat.